Dovan kai ziak tu em lu sei palian raldan hlai barwal an lo thleng ta silai po phung som ni lai an ron ho na chem pui le feinen phei chuan thanem tak hiani ral tal tu ma chuan kan lung bing tlom tu te chu an ron thleng ve ta mo hadam khan lo om ro rang ku ngale than lian amel pa chuan in benga fing hle mai zan re a point in per thonal theiania nui suk chung chuan atia ama zana thil thleng kha an tha chuak zok mai le pasal tha than lian a chuan khai nangmanin lo ni mo ati chuaka ral to na la chu alo ki suk du chawa heti lai hian an mi man pani te chu thangki mabula an ron thing thrit tir ta nga la thang chu pa mit meng chu adang lam ta dai mai chiang taka lo en tu te chuan amit menga sara zam rai tian muwa heti hian ron tong chuak ta a nimina katlangwal te ka ron tira in lalwan thanga chuan suak liana min pedu lovin min lo lam bun turin ron tir chewamo suak liana chu khoya po bi ruk tir ula kanjong mu tho thawang han ho ula in lal hnen a chuan nak tu ka khuwa mei va pa kan chan tir don ti han hrilang cheu nang ni po pul hri tlan san tlu ka man mo in khuwa chu sanang cheu nak tu ka in mel ka mu zong in ni chuakin mu to ngai lovang chem kha pakhat ve ve pe ula sik tui han tul ula tlan rang ro se ati chang faka chu vele tlangwal te chuan an phuarna an ron cha saka chem puyan the tha ral thol pakhat ve pe in an kal tir ta a thil ti dan chu sang ku nga te ho chuan makan ti hle na engma an zo zui lo pasal tha than lian ale ka moya te chuan tlangwal ho khomin buk an han sa zunga chuti lai chuan ral dan kholal fapa chuan laltele lal fapa hi chuan kabuk min trom pui te se tin uluk vak du su helam konga hian kan le tin karing lo mong puilal le mong kon lal khi una wan ni a mong kon kan noi tel lo zongin kanin rin lo lai an chuanga ke ni angin lam kaltur an tir lok ve ngai mi alovania ati chuaka amala chu ahlim zo ke moti mai tur hiania chuti lai tak chuan lalngu ra chuan engatia mi run turin lamkal tir zok ziange mo ini le makati zong takla ni ahan ti ve a raldan lalfapa chuan mi in ring lo lai be zong kan ti mi ani lo ve fia fak chuan ati chuaka makan ti viau zel zong ani hi zanria buai pui chuan raldan tlangwal an buai mama zol sang le apui tu te khuwa in puyan tum chuan kan mi khual te chet ve kan phal lo an ti miu mai si an tlom ngai na le an che dan zong makti in zirtu ran mu bel zel zong ani to na te thian dun po lo ho to in vasit pani ve an ron aka an siam ngal zunga lalte po chuan an thlir ve tangot mai ani reivak lo nu a chuan chang el na an pha pa phuka bu chang rum an han khor khuchum chuma sa an han chung vum le nuka lalte hluya chuan thang chua pa hovin an thua an zinga upaber lal sai to na bar ma chuan tu man baran tumlo lalte hluya chuan varit sa nen a chikim hle chuani lal sai to na chuan cho chu an bar pu ka satui hang mau theyami chuan an tleng thak tir ngal zata chumi nu chuan zanria chuan kil zui ve ngal zata tlangwal rualti taka an chola ka tha hle mai ral tal tu ma chuan fiam thu hian ke ni chu bu chau ni lo sa po kan duwa sakhipum nga hi kan voi khat la to kani kha nawlu tia in o a han tia apalian phian nen a chavoi khat bar po alien hle chuani chutian nui huk lai chuan tona an nui hlan khan sarang lian thlan zel tu ro a han ti zui nga la zol sang lam ho nuya zatel tel mai a phok ve phian boxia soyang tak takin ral dan lam cholak ana hle mai
sang ku nga le te ko nga po chuan an zinga telve an chak le chuani zanrian han kil zo chuan vaibel an nun sapa raldan thang chu pa chuan anaw te ho chu melin zanin chu mong pui khuwa kan han thli thla yange kha kan lal te khalo ti tha ula zanre aron kir katumang suaka ipte pui kha to ke atita suaka chuan lalfapa ke ni po kan oma tlangwal tam ta kan om hi hadam zok te atia thangki ma chuan nilove suak liana tlan bo manang ti ka hlawani zui ka ngai lovania tlatfal lok ka mamo ani kamu pui hilo duat ula kan lalte po khan chol hadaman mamoang tin suaka kom lo chuan kan naw te hi innuaya om ve kan ni ti thrang thinang che thu pe o tak chuan atia suaka chuan ipte puya pengal vata lalte lama hoya lalte u min thathiam mai aniang chu hei kanaw te ho nen hian lo in ko mula ramulai ngang kan ni sia ati chuan lal sai to na po abu ngata thang chu apa thang ki ma po thim china aliam ta raldan hlai ba anti mai an ho tu pa zet zong an thathiam chia lo ani mele muam da vela ni ang tia chuan lal sai to na chuan raldan pasal tha te u min thathiam ula in lal hian fapa anei ka hremi lova afanu kha ngur than pui ni in ka ria ka kumbia tam ta deuh nge ni ka thathiam hau lo mai ka ti tin mong pui kho pasal tha aninge in ka ringa suak lian kha engwanga ho em nge ni chule aron ti chuak ta phong mai le midang pon lo ngoi thapa chuta lal ngura po chuan ni don take raldan la hian fapa hetiang rual anei om ka hremi lovani ma se ni mundanga polo nei thei ve boka ati chuan sangku nga chuan hre omalo ti hle mai ma se ngoi reng thung suaka chuan lalfa pachan chin hi chu kan soipha kan hi hau lova ma se kan tan chuan chan him tu ani lalberin fapa apom miu mai sia tun nuwa kan riat danin an kholal fanunen anin mel du viawa an lal khana du ngang silova athiante an khomi te nge in sapelin an pela thito anga in asamzial thlengin an hle sake antia chuta tang chuan khuanu puina in rondam chuak la in kan khuwa hi mel malaka minron humta ani tun thlengin asam hi azial lo phata antia ka soi thuita min thup sakin min thathiam don nia suak lian ati hian tlangwal rual nen pher pui khuwa kan nor hlanin kan khuan lo dai lu ta lalfanu nguri meyatan hon tumin apuan mor de lu sakalo tuma kan homeu chuan nguri chuan chopo alo tha thaka kan ho tu pa hena mit tui sur zung a chan china soi chu ke ni thleng point kan na tlang chu ani bere chol ha dam pom lovin ti hian ni zan khan helai mun hi kan thleng ta ani in mei rim kan ria ral tlan tlangwal pakhat kan lo man boka in chan chin kan threta ani suak liana hi anung chung ngeya ral dan khuwa nu thlen atumani bere kan beitur khuwa hi kan hril masange ngeya achan po mi in ring lo lai be thu thi kan ho tu pa hian apasal thazia lo ati ani aron ti ta ngai nom ti tak chuan ngai thloma lal sai to na chuan chhei pasal tha sai zama mi zon thangki makhani mo ka hreta athi te mo ka tia sin kuanu vo bi kaningat mai ka ti pasal tha sai zama na urin em kha ani zongin aduai lo topang an lal thil ti dan kha ka hrevenu lasin apa an tha sak boxia chu invalanui nge yang ka ti nang ni zong tu khuwa mai nan dang zo lovang cheu mangai na awa vaina lama lalfapa anitala ani rengin aphu renge ngai tu thui tak chuan ron ti chuak ta ral tal tu ma chuan a han thian ve khuka khai idu to kang u khai mi chan chin soi vaka thangai lo ve aron tia chuti lai chuan lal ngura chuan
nia suak lian chu manmol te u kan puina in mamo te ni chuan hei kan tlangwal te pon omania nang ni pui tluka cha kan nei hleinem aron tia suaka chuan angai love kan lo me mong pui khua hian tlangwal ti tham an nei to lovang mong kon lampun ma se silai la kan nga to a kan ho tu pa phei kha chuan ama chau pona hu phur to kher lovang suak liana anung chunga man kher tum lo ni ila khopum kan la tawang ka ming anga pule ngal phei hi chu rala tal tu madu tha la hlapi ania ka chang ni aron tia ral tal tu ma chuan mai miral thuaman chu ngot ngai lo nui hui chung chuan aron tia an za chuan an nui tlang ta pasal tha thang lian a chuan khonga in shat vunchar manga in siam in phokha bi chian in phalem ngen mu khana deng tlang zo na nge makti le dil chu tak chuan atia suaka chuan akutan hui zawa tlangwal pakhat chuan an pho pakhat chu zo takin aron la pasal tha than lian a chu apeta nga la midang po chuan an lo kil ve laya alandan ang ngota lo ni lo alo rit hle a chung lama ropel lai tak hian alo in rem phui thata shui nget takin an in kal chuak le veka savun pathum velin an vuak thua le boka avon na le thalfang bom te kol nam ze na tur te aom ngal veka ngen mu chuan chuti mai chuan adeng tlang lovang an nung puak na tur savun nem thap aom le boka reman shehle ani te ko nga po chuan ain uluk ve hle mai a hloma anom dan kha mu no mala ti bang lo angai tu let vung mai ani lal sai to na te ho po chuan an han bel chianga khai o asiam chuak tu thlu ka va thangai vele hetiang te chuan ngen mu hlo om don hau lo zuk nia le ati chuak ve ta du to ka an bel chian nu chuan an da tir vele ta suaka chuan an ho tu pa siam ani thu chu chuang takin a soi chuaka revak lo nu chuan an mi khual ni ta te chu an chau deuh ringin ma takamutur chuan atita ralveng pali laya da boka thangki ma chu aring tok ema ani po buk lama azal ve ta ranga po chuan ama aya van duai jok anom ti hria in azang huaya lalfapa ni ve tho le ngal adin mun chu ala thajok tho ti hria in muangin amu ve theita mangai na wanga achan zonga ngai tu phei chuan a khongai ve hle chuani thang chu pa bu ka chuan lal le upa te an mutira an ni zong lungbing bel puyan chom kha han bir le in ringwak lo chuan an lati tia zol sang lalin bel puya zu pui thlum kai thae em mai an hip zo chuan angoi wanga kel khum lal le au pa te mel kual pa chuan chhei ka tha chuak ta chuan pui lal fanu mangai em kha ni an lal khu ma khan sapelin apasal tha te apel tir ani kha ma se athi to emokatia pasal tha chon tui lal mak pa thang chua pa sai za mamirin berani takhamole hele chuan puilam chanala chiang chi o aron ti chuak ta midang po chuan khual thu thang an lo the to kha ni an buta ngat maya an fin theile melma ena a en lo chu an lom hle to ani tui takamutur chuan an tluzal ta hloma rangku ngamu hil chu a har hlol maya zan lai ar khun hun vel ani aringa amu mang chu angai tu leta amu manga chuan a pu lo mu in ti hian a lo tia katupa lalnai chang thuai dona mani in sit ngai hau sula mi te hi an pon lam lan dan ngot thlir ngai suang che lal ro rel thiam me thai le pachia te bel ngam ni tum tlat la mi re thei te la ka bu zem ui hau tur ani lovania inu thu za thiam la khuanun mala so mang che alo ti ani amu hil mai thailo chu zun zung turin
buk pona chuan thom dim takina chuak ta a azun lai mek chuan athlang lungpui chunga sapui lian tak lo bok reng chu amua ma se hlau hau lo sapui hian voi tamalo pui to sia chu sapui la chuan chiang takhian thlaeng ri riai kara chuan aron melkal maya an min meng chuan thutam tak an soyani revak lo nuwa chuan sangkunga po buk lampanin akal vele ta a khofing cha hun ani chuan tlangwal tlom ngai zual an tho to a an buk lam ron pan thom an hrazui ngal zata ma seral veng an omawang chuan mel malam an ni an ring lo thom la an dim lutuk lo suakale ral tal tu machu rang takaron tho chuakin thom ron chuan ala man pan ta a mi pahni aya tam thom ani ti an beng fing tak chuan a hretlatani thuivak lawan kal nu chuan ral veng pakhat chu an lampanin aron kal an hmuwa anung chia chuan an ho tu pa in mong pui pasal tha zero wa thin em suak lian chu nung khirin aron chom amuta ral tal tu machu aron tlan titia mong pui pasal tha an huat em chu han din silin akut dinglam chuan adara an chumbur mayale suak lian apo atlungal nok maya apuan vena manin atham thole ngal zata chuti lai chuan an ho tu pa chuan rala muang changin le ati damdap ta ka chuan ain sum mani raldan hlai barwal chuan an hual ngal vek to a an ho tu pa chu an chok ngala an mi khual te po an thom ria in an ron tho ve vek to a raldan lam chu an lo thlir thap to ani suak lian chu thing bul ngeng chuan an thutira tlangwal pakhat chuan an ho tu pa chu mau thein tuialo pe ngal thuaya chuang takin an thlir thap maya lalngura chuan lo thlir vungin pasal tha kha nangwar ni han hling mayalo iwa theingai vele aron ti chuaka thangki ma chuan hei alo tang ve tum thanga kanom lo hlanin kan khua apor pang boka ake akal ngai to lo turin anu in kanu thleng thak donani kapa zalo taka tong khum tu le ka farnu moilo takalo ti du tu hi dam thalel mi lovin ka siam donani ti pa chuan feila in aluchung chia chuan an kho bur chat maya suak lian na hlau lutuk meng pharvel chu a khongai thak jok hia lani adu chuan du huna anun na ala thei tian revekani chumi nu chuan damdeu takhian thangki ma chuan ole tuk thuan kha han buat sai thui ula zol sang le apui tu te hi an man mo nge ke ni po mong pui khua lu chu turin kan tho chu ma nga ye mong kon pasal tha te po an thleng vel chi atong aron ti chuaka tlangwal ho chu an cha chuak sanga then khatin an kol nam an lo riam me ka a thenin an thal fang an lo en tika silai lo so pol le zen lo sem pol an om boka an ti tur theu chu an ti ngal sanga pasal tha than lian a po chu an naw te chu apui tira an silai lo nei ang le ngen mu te chu an du lo chung an sem ve ta a tuk chuan an bar khama vaibel an pakhlui lai chuan lal sai to na chuan raldan pasal tha teu in chunga kan lom tak zetani phalula chuan mong pui kan bei pui tur sewania a han ti lai chuan thangki ma chuan lalpa keini tak kan lo me min han fin duwa pui kan ngai huna chuan kan tlangwal te an ron tlan don nia marlam tlang khi lon chuakula ngil takin ni chuan lama in kalanga konga zan khatin riale chuan hadam in zol sang in thleng ma viawang dam hawila kan la in tong le ngei don nia keni zong kan chol man meu lo chu ni hi nelom tak chuan atia an han kal don chuan sang ku nga chu to na chuan alo awa an ho tu pa buk lam chu ko ngota buk chunga alu chuan thangki ma chuan lalfapa nangzong iwan nei te kha hei lata la lalini nuwa emo inupui nei huna emo kanin mu le ngai ka be sei kuanu in za ngai mol te se
ti pa chuan kol nam thazet nung puak ngal thei chu apeta a rang ku nga chuan pasal tha in chunga kan lom tak zete min ma mo na in nei phot chuan eng tika ma kan tlan chengai lowang tan chuan kan beize lang atita pasal tha thangki ma chuan rang ku nga dara ben thak thak pa in kal torole inaute nan hak chenia atia rang ku nga poron hoile tin anin melwang wanga kalzai anrela anliam ta raldan hlai ba anti mai ho tu pa soyang chuan an kalta tlang an lon chuak chu hlataka zol sang khua lo lang chu an muta mai renga ramchina chian dan chu an ngai sang hle ani chuta pasal tha ka moya chuan tlangwal pani kholama chin hril turin atir chuak ta nga la anni po man mo takin an tlan liam ta ni in sukchena pelta ti chuan riabuk sual na tur an meltrana pasal tha khuang lian ate chuan zan ria me tur an zong zui ngal zata rangku nga po pasal tha than lian chuan zui tum hle ma se mania tlatfal ka du ri ati tlatawangin azui talova ngai tu afe chung chuan athlir liam ta thaka chuti rualin hriat thiam na thu taka nei ve thova nunin thlak thleng thut hi zong akong zo har ve mani rangku nga chuan kor kam zo in na thial hmuna tang chuan anak pek zong in apen ta mun ruam lai dewa thlen chuan ading deuh data chu vele achak lam chu aron rita hu maile rang taka an hoi chu chuan athil mu chu makatingei maile sapuilian tak chuan sakhi chal hi aron zuan thak puya rangku nga bul maya chuan aron da ase na nu mala alang der silo sapuila chungoi rangina in her vuta thingkara chuan apil bo zui ngal ta dai maya rangku nga chuan a thlir zui vong maya ni thilmak tak takala tong zel zong ani hi zol sangan nai tela aril rula abuai tel thung si engtin nge om zelang apa lain atha tham phal hau inaring silo chu maya ni lo atan palai po atir sakhil to khani engpo ni se khuan lut photanga anu nen pon la soidu nang chu zol sang lam la chuan an za em to mai si hring nun hi zong in thlakin zang khua hi alo bung bu thei te meu mai ani sakhi chu zo taka punolin buk lam chu apan ta buka vathen chuan lal sai to na chuan khai pasal tha o khai lal fa pa silai puak thom po ka hre hau silo engtin ngei han ti chu le tin sangku nga chu alo mel vunga sangku nga chuan hei hruiza ma lo ta nga hei ka van nei ta ni tin alo chang thuaya pasal tha thang lian chuan lo buai pui ngal vatin changel na la in an han chan ngal zunga chuti lai chuan an chakla deuh taka chun silai puak toy tak an hre zui nga la lalngur chuan chehele afu chiang hle la ni eng sa tak chu ni mo pasal tha khuang aten ningat mai ka ti ati nga la an lo ngai chang thap mai pasal tha khuang lian ate khan mong pui khozo na me khu na sa takan mu ta ka khan raldan hlai barwalin khua an la fel to ti an hre thiam maya mualdung zo thla in ngal chang an kap ta hlau mai ani ladawan cham zo nu chuan tlangwal ho chuan sangal ladawani ti hria in pasal tha khuang ate omna lam panin an liam ta suawa lal sai to na chuan o hole atuile don mang take o lai pong thelol khopin bu changrum le sa kanai le mai tur la ni pasal tha te hnung zui zong kan mum honal mai don ani hi mo nui huk chung chuan ati chuaka riabu kan buai pui zo tran boka tlangwal then kha chuan thing ro an pu khom ngal zunga tuilam lo buai pui pol an om boka lal le upa te ti lo chu tu ma ol bi kan tum lo anti tur thewan ti ngal sang mai ani pasal tha khuang aten lo thlenga lalngur chuan
ka pasal tha te zet zong in kuta mui thin te han ha dam tlang te u vai bel te kha han beng to u zanin zong sakhi te sangal tele kan se sarep nen kan ri ham don nia ati zui ngal zata pasal tha khuang lian a chuan lalte han mel pa chuan mong pui khua kha ral dan lam khan an lange ni inalang kokang kan han muani aron tia anin mel thap lom mai le kel khum lal chuan o a han thiana kha ral dan thang chua pa kha chuan pui pasal tha chon tuilal mak pa nita saiza manaw te zinga a hriam berania ama pasal tha saiza ma po khan abo tir khan a zong na sa hle ani an ram chu hlanin alo bo dai mai ani ome ani na taka chuan lal fanu saizi kinen anin mangai wangani chuan puilal lal khu makhan adu ngang silova an tlangwal te sapelina peltira antia chuta le a pasal tha te inkara buina aomta a ni hluilama ka hriat dan phei chuan pasal tha saiza ma thang chu pa khan khochan na na naw te po atir du ta hau lo antia lal po a hlau te chiam lo lal tan po han ti chaviu don se chon tuilal mak pa ani miu mai si pasal tha saiza ma hian lalin thangki ma ati dan a hrengat mai si a chuan pui tlangwal ho po thuang ni in anin then phoka saiza ma hian naw te anga hle a khothar zuan tham anei anti nge nge sin mase kha mangai na wanga awa vai na lama raldan lalfapa ani tadai mai si apa phu bala turin akir le nge in karingani fia fel tak chuan ati chuak ta pasal tha than lian a chuan khaya o ka hre to ngat mai pasal tha saiza makha mun lui lampo aron thlenga sin kan sapui kol lai min ron ti hlum sak bok kha ni tuna hian mule se chuan ana wakha hriam tha ati vengot nge yang le aron ti chuak ve ta lalngur a chuan ni chin dewa khokang in mu chuan mong kon pasal tha te nen anin noi masale ti na aningat mai aron ti vele a midang pon bungat mai sangal sa chu an ei khop tura an rin aya tamma an suma abak zongan repta a kuwa thimmeu chuan sa chu an so ngor bara sakhisa ero an ti min to thunga a chekero arimatui hle to a tlangwal then khat phei chu an pumari rui to hial mai renga zanrian han kil chule aum liam tu wa thabokaniang an ngoi thap mai ani khuwa an tlai chung po tlangwal then khat chuan re an lo ti deu to khani changel na hlai pui chunga sarang lian tak tak te po aphai hoka sakhi chek tui an han hop roi mai phei chu dam man hi oman ti hlia mai chu ni heti me lai hian mun hlui upa pakhat chu than sei te na lenga pasal tha za hleya po zi om viu to in an in lama om to a mun hlui lal upa min chuan heti hian athu ken chu a the tange nge a chen pui hei kan lal ne nin in kar khachu ngil hari tinge in karinga in lungdu takte in kara puitlin thailo mangai na tluka na hi singmi tuara chuan aum hian karing bik lo ma se tu na zong heti hi anita si lal ru ma hian azong na sa chewasin o mun tina dapa kumnga lai min zontir chewasin nangni la mingle ni na dang nen zol sang khuwa in lo kai dai mai si khonga in kan lal hi dem lutuk suang cheo sang kunga kan mutir liam pui tuara aom lai khan kan lal mit menga be se na sang lutuk kha ka mu mai lo afa pakianga hian ain pha niama dovan mewakai hialasin tuna hian afapa in fapanu pui tur hi palaya tirsak towa heti hi kan ni le sia sangku nga hian nupuya nei chuan sangal khong sangin omti ratuma aril ruain sual vehle mai pasal thatam jok hian poi eplam herzol lam pui theina an ona lal ru ma hian mun lui hi ka fapa in op mai se te atile thina
eng po ni se kan pasal tharam mu te hi lo ho phot se sang anen po lo soi dun ta ula a tha ange anu pui tur la phai va pui ang mai ani si anin me ngot nge yang a han tia than sei ni ta chen pui chuan kayo ka fa pa in lo hum na thu ka lo tha to a in chunga lom thu ka soi tak mewani ke ni nu fa tan eng ma ngai lo ania hetia kan om hi kan ta na thazo kang in lalnu te thin kan tina ang ti la hlau omin zol sang lalin a phal chung chu heta kan chen hi thazo kin ka ria ni ati chuak ve ta chuta upamin chuan nilove chen pui kan lalnu hi nuril ru thata kania sangala anauten an ngai to viu maya kanon kaldon po khan nangmani ron hrui ho ngai turin min cha diam lani tin lal hian zol sang khua afapa omti reng hi aphal don haulo ti hi ka vai bel tlukin ka chiang ti ina thu abil fel le diama chen pui po chun han chan mai ngai na hre tabik lo eng po ni se dam hawila sang ateron ho phot sela kapazonte lalte po kan ro na nga yang chu tin fing tak chuan athu abil vele ta mun hlui upamin po chuan chen pui chan na chu dikhle in a ria abu ngata kam tha in anin thla ta ani pasal tha za hle po in afa teram mu chu angai tu ave hle to a chu ti rualin than sei chu aril ruwa alut lo thei si lo thin lungin in nga ngam na na aman to chu ti maya thin lung chung ri la tanga pai chua ani thei to ngai lova soi chuak lo ma se che zia tam taka alang chuak jok si thin than sei ni ya alo hriat thin chu upa fanu mualkil phajing alo tel reng ti te angai tua tin chen pui ti chu alai a mingani ti te nen lam chuan mun hlui lal lo kal zet kha chuan tun manun an lo nei to ti chiang takina hriat thei bok si mi tun manun a lo buai chu pasal thatan thil ti mi ni ngal lo chuan amu po chu a thole hok thin ani bere ani renga mi tun manun a lo buai chiam te hian engma hlo chu an nei ngai lo kum khua ani leng hon ar khuan nu muam da tum nga vel ani to ang ti chuan pasal tha ka moya mitir te po in khua an luta khoi danga ma peng lovin lal in an panding nga la chuta lal nu bula chuan loi lu dilin lal thu an ken chu an sei nga la chin lo ngai chang tu zol sei lal nu beng alu hle ani che kang rang tak chuan konga hon nga la thenom nai upa te po lamung het bik heklo rang tak chuan lal in lam chu an ron panta lal nu chuan tlangwal ron tlan ha te chu zufang thlum tui em mai hi alo chopa an hop dun nu chuan ral rama an vache dan zong chu an soi fai takela lal nu le upa te po an lo tho huai mai mun hlui lal po upa deng ateina a thlenga tlangwal thu hon an ngai thlak zo chuan a thove huai mai ani atuk zana an mut mangdon lo awang chuan hlim takin mut zayan relta tlangwal pani ero in an in laman pana var triana an thiante an wafin le don ani atuka chuan upa tala chuan avok pa taltirin tlai lama ram mu ho eyatan asiam tira chonu thlang hera chuan bu changrum nen kot chua an lo hung dia ma ati lum na tur thing ro po an lo da treva tlangwal rem hrezualin zana an mei pui tur nu thloi thua mi mal tia an lo chek vum thar mai boka tlangau pa le pathloi then khatin bel an lo pu khoma don fung an chop far boka unau mel hai hun dona chuan an let ta rama ko chung lamin chin an lo thenual to boka bohla an cham hun an ngai chang thap mai ani heti me lain nula tam tak anom hle hle theilo an lom pa te an lo ki rangem lu seifa te tuala an lanung ve angem ti re ngan thasi lo nu le pa pon bang lo
an fa te ho rammu an lo kir ve angem ti chu shelo an in zota ngai ruan na in du thu an sam reng mai chu ani ne na ni hi then khatan zong tra na ni ani ve thei tlatani muam da vela chuan zol sang lal rol nge mai chuan bol hla aron chamta arsie thapa cholo ralvong zalang kaduine hoi kome thang lung thon kadu rim nampa katlune ahan tikal rai maya chumin hu chuan tlang tlir thom an ri tak takale zol sang khokot chua chu aen hian eng zuaya chapui ro lai ang mai ani le ta zen khurim chuana khatani bere tlangwal ho chuan an zan ria tur an lo chum min diam chu an han tiluma bu chang rum le vok sa mui hiam mai chu chang el na lai pui chunga an han khor khu hama tak saong lai an no le ta lalngura chuan nun na tam tak an chan ti a ria khodaya an om ta ka chuan alunga chethar hle mai mel malakan un chan ta chung te an ngai tua an shil hai sak mel tur ka thlir ngam lo fam chan san nu an aw hian karinge luai thlien an tham hian karinga sin ati chuak mai renga chuta lal sai to na chuan khai lalinia in su mangai tak zetani kan boram ta nanun hlante kan ngai poi mol lo ani lova anai kan o ngai to zo kani kan tan nunan hlana an tan an chung te tan nun kan tum ve zok tur ani nga ye damdap hianaron tia adikhle mai sia pasal thala chuan ne na bo hla an cham seka silayan lon ul reng mai ani ko chung lam la mu theya ram va om hek su ui te voi khuman soi ang mai nan phi cheng lom to mai chu ni lal le upa tela chuan bel pui an thut chila zan rei tela an phur tel thunga hun le tuilian hi cheldin zo animiu lova khuanurem ruatin khua alo warta chuta le kho chung mi tha le lalnu te upa te ho chuan man ruaya nula hovinan zuya nu le pa hovin nu an ron dala apuya noi achia pala pin an vai chuani nula ho lain ar ke ziak le zu fang thlum tha an kenga an lom pa te mu ngei tumin an lo muak ta lim le lo ma an om lai chuan nula then khat hoi hai talutuk te nau pang ma ni pa te mutalo an katanu mai le hei hi in do nei na ken tel vere ngani sia ne na nen homa se an lo ma kim theilo ni e som thani a po vai khat lungai hi om cho thin sia zol sang hian an ne na hi hlim takin an lo ma nun na chan te chu silai le muzuk fein an rala khodang te point chu tiang chuan an ti ve don ani lalngur chuan an thang hlana in kang te mun hluilal le tlangwal ten an lo sak thata wangin lom thu a soi mol maya tin sang ate chin tur an soi lok dun boka kel khumlal a om boka chongpui ne na an kar po an soi fel ta diama te kong ate pa fa po in an zui don ani sikpui trum khat zetaliam le chuan lal ru ma chuan khochak lama zuana mun hlui chu sang ku nga chuan a opta a anu pui chongpui te po an nu fa in lal ina chuan an omta than sei chuan an chunga khuanu za ngai na chu adon kir thina mangai na ero mangai na van duai beratonga chuti rolin lalpa nu ani na chuan ati thamuang le a pasal tha za le po upamin ni in rorel nalama akhai pa beranita kan chunga har sanatam takalo thlen lai po tur ram rama tuar chuak tu tan hring nu na par vula khuanun malalo som thin alo ni ole tikhan dovan kai chu
atop kan khar ta tak taka thon thu thar nen kan lo let le ngei kan be se ya ai thatu ten view le share comment lamte like te thlengin tran min lo lak puya thanem min lo ngai pui le turin kan han in som le ni e